Ég veit það ekki. Ég var eitthvað aðeins að stríða einhverjum gæja. Það var ekkert alvarlegt. Ekkert sem að lenti ekki í sjálfur að honum að fóra að lyfta. Það lítið mál að setja einhverju bókusann í nokkra klukkutíma. Hvað það versta sem geti gerst? Ég nýti bara tíman. Þetta börkar sig ekki sjálft.